Жан дүйнөмдө күнім бар дейіп торған, жүрегімді сүйім бар сүйіп торған, құлағымды сұйқырды тобушың бар, қаным менің айланып жүріп тұрған. Қарегімде сүреті жашайтанын, қараймдағы қайғымды азайтамын. Алло. Алло. Ашула, қандайсың? Нақ, қандайсың? Оу, жақсы. Жұмыстарың жақсы? Жақсы, жақсы, бардығы жақсы. Бұйырса біздің долбор ішке ашты. Еми барғанда бардығын саған шашпа айтып берем. Құдай бұйырса, бүгін жолға шығам. Соның жаңылығың бар екен жаным. Құдай қолдасын сені. Рахмет. Қашан келесің? Бүгін. Азыр бірінші самолеттен түштім, екінші самолетке отырған жатам. Сағындың ба? Сағындым. Сенші? Мен дағы сағындым. Бірнеше сағатта сенің жаныңда олым. Қаншада? Бүгін. Бүгін бі? Кешкем ал. Анда мен сен өзім тосы олайын аэропорттон. Жоқ, бар ол бол. Сен үйделі күт. Жоқ, ұнақ. Ес алуға шығайын деп атам. Шарчап жүрім. Сен келсең, жоқ ес алалы. Мақұл. Анын үстіні айылды дағы аябай сағынып жүрім. Құдай бұйырса мен барғанда шоқ барып күлесі. Қадегенде бірінші саға жетейінші. Жарайды, жолдош, генерал. Ақшолы, бұл мақаланы кейінгі соңға қосып қойшы. Ақшолы, сені қату сағындым. Сен келсең, саға соның жаңылығым бар. Чынылы. Күтем жаным. Мақұл. Саламатсыз ба? Салам. Саламатсың ба, қызым? Саламатсыз ба? Да. Ақшола Асанова деген, сен тұрбайсың ба? Мен Ақшола. Келіңіз, отырыңыз.
Жок. Уақытым жок. Тикет тұрып тұрам. Сен емне қылғаныңды білесің? Дулат Куатович, мен болғыны чынды қағана таянып жаздым. А чындық деген емне өзі, қызым? Білесің бе? Чындық деген... Бере-бере везде қапағыл байлы қызым. Мақұл бұ? Кездіңерге қайрадан түзету жасып қойғыла. Андай болбойды, Дулат Куатович. А егерде досыма интервью берем десеңіз, мен даярмын. Ошондой ба? Интервьюға уақытым жоқ. Болып тұр. Қызым. Саламатсыздар ба? Саламатсыз ба? Келіңіз. Балам жоқ. Жардам бергілеч. Балам жоқ дейсіз бе? Келіңіз бұл жақ өттіңіз. 10 күн болды, балам жоқ. Келіңіз. Атыңыз кім? Венера. Венера, милицияға хабар бердіңіз бе? Ова. Пайда жоқ. Кичине кейдесі. Сіз маға шашпай. Айтып беріңіз. Мен диктофонға жазып алайын. Ертең газеттің жаңы саны шығады. Балаңыздың суретін чаптап шығарсақ, қайда керек емес адамдар сөзсіз байланышады. Мақұл бұ? Мақұл. Мен базардан келсем, еркін бегешке шығып, жоғалып кеттіңдер. Еркін беге 2 жаста болды. Ешке шығып әлі жоғалып кетті. Мүмкін балдар менен ойнап кеткендер. Илеуаңызчы. Барбаған жерім қалған жоқ. Көз ашықтарға да бардым. Кейбірлері шет өлкөгө сатылып кеткен десе. Кейбири албарысты алып кеткен. Жаман ойлооңузчу. Судан ичиңиз. Чоғы іздейбіз. Біз сізге жардан береміз, Венера. Құдайдан болып, таулып қалса кен Еркінбек. Барбаған жерім қалған жоқ. Мен не қылам? Кімге барып жардам сұрайым? Венера, сауырды олыңыз. Біз сізге жардан береміз. Жаратқа мен әлі алып кетпейме? Алып қойч. Еркінбегім 2 жаста болды. Ешке шығып әлі жоғалып кетті. Жаман нәрсені ойлаңыз. Мүмкін балдар менен ешке шығып ойнап кеткендер. Милицияға хабар береміз. Табылып қалса екен. Венера. Тез жардам шақырғылашы. Венера. Өзіңізге келіңіз. Жақсы ілім бар. Тез жардам шақырчы Айгүл. Венера. Венера дей. Венера. Жардам бергілеч. Бұйырса бары жақсы болады. Жардам бергілеч. Өзіңі бердің парадтан. Өшіріп өнесі мені. Тез жардам ба? 224 келіп қойсыңар ба?
жардам бергечи. Айым, 30-35 жашта. Өзүңүзгө келиңиз эже. Балам, ай балам. Балам, ай балам. Келет сау? Эмне болду тез жардам? Дулат Куатович, эми сиз көп капаланбай эле коюңуз. Мейлеме, кайроң деп жазбаса, жазбай эле койсунчу. Кудайдан коркпоган Куатович деп. Эми бир жалтанып койбой, тикирейип караганын карабайсыңбы? Фактка карап жаздым деп. Кайсы факты, эмне болгон факты? Ошону бир тагыраак айтып берчи деп койсоңуз болмок экен. Кеп ошондо да. Ким эле кошо жүргөнсө баарын чукуп жазып атпайбы? Тал төөмдөй болуп. Дулат Кубатович, чын-чынына келгенде азыр гезити көптөр деле окубайт. Көбүнчө элдин бардыгы жанагы интернетте окушат. Ай, андай эмес да. Ак ит, кара ит баары бир ит эмеспи? Гезитке чыгабы, интернетке чыгабы, андай нерселер тим эле вирустай тарайт. Эй, мени кара. Мен өз мээнетим менен тапкан дүйнөмдү. Мени мына алардын алдына ме алгыла деп туруп жайып берейинби? Ушу журналисттер көттү. Кайда болбосун тумшугун малып жүрүшөт да. Мына эми сиздин кадыр баркыңызга шек келтирип, каралап жатышат. Ай, ушуларды жалаа жапканга болбойт деп. Мындай басып койгонго болбойбу? Болот. Башкага болбосо дагы ушул ак шоолага болот. Шашпасын. Биз мындай алсак кандай болот? Жетекчисине барып туруп жумуштан алдырып салыш керек. Ой, жетекчи экөөнүн сөзү бир да. Эмне жетекчиси мени тааныбайт дейсиңби? Дулат Кубатович, биздин бир кыз мындай тиги сабатсыз болуп сиз жөнүндө жазып келиптир. Сиз эмне дейсиз деп бир оо сурайт болчу да. Демек анда булар сизден бир нерсе үмүт өтүп атат. Жок. Эгер бир нерсе үмүт этсе, газетага чыгарбай туруп айтат болчу. Бул жерде башка бир нерсе бар. Балким бирөөлөрдүн буйрутмасын жасап аткандыр. Буйрутма, буйрутма. Ким буйрутма бериши мүмкүн? Эми бир көзүңө, бир көзүң жоо. Ууруну алыстан издебе. Койнуна котурташын салып алып туруп. Дулат Кубатович, Дулат Кубатович деп койнумда, жанымда жүргөндөр бар да. Кандай кылсак экен, кандай кылсак? Эмне кылсак? Дулат Кубатович, бул макала чыккан деле мен изилдеп баштагам. Ким жазды, эмнеге жазды? Койчу. Бир кармачу жерибиз бар. Кайсы жер дебейсизби? Эмне кайсы жер? Жанагы тикирейип сизге факты, факты деп аткан неменин жолдошу ишкер. Атын да унутуп калдым. Иши кылып Кыргызстандагы эң алдыңкы 10 ишкерге кирбесе дагы жанагы 50 саптын арасына кирет. Жаш болсо дагы иши жүрүшүп турган ишкер. Анан эгерде сиз уруксаат берсеңиз, сиз ишке кириштей турган болсоңуз. Шеф,
Биз анда ишкерлердин ишин бателе азыр мындай карап турабы? Хоп деп мындай каратып коюш бателе. Өзүңүз билесиз да. Азамат. Анан? Анан ошондо көрөбүз, шеф. Сиздин көзүңүзгө тике карап, конвертиңизди кайра артка жылдырып. Дулат Кубатович, өзүңүз билесиз да бизди. Сиздин гана буйрутмаңыз. Акылманым. Так, сен айткандай кылабыз. Э? Жакшы болот. Анда мен ишти тездетейин. Байланышчу кишилерге байланышайын. Анан көрө жатабыз. Азамат. Акылманым. Алло. Акшола. Сенсиңби? Ким экен бул? Мен сени менен сүйлөшө турган өтө маанилүү сөзүм бар эле. Эмне боюнча сүйлөшөйүн дедиңиз эле? Үй бүлөң тууралуу. Тактап айтканда, Ынак мырза тууралуу. Сен аны бүгүн келет деп күтүп атасың да, э? А сиз буларды каяктан билесиз? Мен сага билген үчүн чалып атам. Же эмне? Кыларга жумушу жогунан чалып атат деп ойлоп атасыңбы? Сага эр керек болсо, саат 2ге чейин келип кал. Болбосо өкүнүп каласың. Макул келейин, бирок бүгүн аябай жумуштарым көп болчу. Бошогон күнү барам. Жок, эртең кеч болуп калат. Макул, адрести айтыңыз. Жазып ал. Көлмө 153. Айдай берилдан эле. Үйдөгүлөр кандай? Жакшы. Жакшы эле. Айыл апа, тынч. Тынч. Кандай өчүп келдиңиз? Жакшы. Шаарда эмне жаңылык? Шаарда жаңылык деле жок. Жакшы. Апамдар шаарга келем деп атты эле. Мен өткөндө айылга барсам шашпай келебиз деген. Сиз келгенде эле келели деп күтүп жатышат окшойт. Кызым ата качан келесиң деп күндө WhatsApp'тан жазат. Ооба, билинбей эле жарым ай өтүп кетиптир. Султан, буйруса иштер жакшы. Кызым, коңгуроону бас. Коңгуроо турат го, ошону бас. Кандайсыз? Саламатсызбы? Сизге ким керек? Сиз Лилиясызбы? Лилия бош эмес.
Өтіңіз. Мен өзі шақырды әлі. Кіріңіз. Теги жаққа барып, кезекке тұрыңыз. Кезекке? Саламатсыздар ба? Рахмат. Қызым, Лиля тезіме менен шақырат. Көп көк үтіп қаласың ғо. Лиля деген кем өзі? Төлге салады. Өткін кеткенді айтады. Көз ашық. Дарылайды тағы. Көз ашық? Айыққандар бар екен бе? Емі кім біледі? Арғы марғандай айтады, беру мұш дейді, башқачы айтады. Емі құдайдың салғанын көрөзі. Жақшы дейді, елдер мақтап атады. Елдер көп келіп, жақшы дейді. Ебай біче, өзің қаяқтан келдің. Мен бе? Е. Жұмғалдан. Оу. Өзіңіз үші? Ой, мен бұлты керектен әлі. Ой, құяй. Абышқан бала бақыран бар бі? Абышқа мөлгеніне 5 жыл болды. Иманы саламат болсын. 4 қыз, 4 еркегім бар. Құдайға шүгір, құдайға шүгір. Бақсулу бай біче тұрбайсыз бі? Ух, құтым ай, емдеңіз ауыр үйтті қой? Ауыр баған жерім жоқ. Жан абышқа қаза болғаннан кейін әлі. Бұ 30-40 қызың болған шо, осырақ чалың болсын деген тура тұрбай бай. Оша қаза болғаннан кейін күйіттен үшін тіп орып қалдым. Сілдер көптен бері келіп жүрсің орбы? Біріншеде жол келішме же. Емден орыйды? Еш жерімдел орбайды. Үйден ақша жоғыттық әлі. Ошан сұрап келейін дедім әлі. 5 мен бе? Жоу мен бе? Көп ақша. Сен шы садаға? Төр аял бай жүрім. Шыпасы тиіп қалса төрі боласың қайлан айнай. Бечара қанча дасың? 30-та. Сен емнеге келдің айлан айн? Жөн әлі. Жөн әлі? Жөнді күші келеді. Тұрмышқа шыққысы келсе керек та. Қана, кейінгі кезек. Екі ұты баспай келген кім әлі? Мен, мен айлан айын. Кіріңіз, кезеңіз келіп қалды. Кел, күтір. Ой, қой бұтым, ай бұтым. Ой, айлан айын, ай, қой бұтым. Ой, қой, ай. Ой, бетчара. Айлан айын, ай. Бұл айыбай, ұлтұрбай бұ? Мен келгенде өлі отырған. Білем не, баласы өте енесі өте? Білбей біз. Ух, құдай. Хеллоу! Оу, ассалам алейкум. Қандай енішек? Қандай сіз жақсыз ба? Ой, қырғызшаны ұнтпап тұрай. Қандай сіңе, жақсы бі? Ұнтпап тұрай, қырғызшаны. Қандай келдің, жақсы барып келдің бі? Жақсы рахмат, жақсы барып келдің. Қандай әлен айын? Жақсы бай кет, өзіңіз қандайсыз? Жақсы барып келдің бі? Іштерің жақсы бі? Жақсы, жақсы. Біз қо жатамыз. Мына, сен жоқ қошыналар жаман қоңылдықтап Рахмат байке, өзің өргандай, бала ақырат әншіпі. Емі, мұна, жаңа көз қыбыра өптеп, іште отауыз, бағыры жақшы. Гүнгүдіңді білярд қалпар түсен жоқ жаманы көні. Қоңыл тоқтып, түмілі, омұртқам сыңғасып, ия. Үйден сүйлөш күлі, шашпай. Үна кетінде келіп чай ішіп кеті, анан ош ерден бизнесерді сүйлөш өсіңір. Мақұл жаңа. Сен бізнесіңе қарағанда біздікі шоуын үлеспейлі қалатты етші емі? Істе отауыз. Байыңыз сөйке. Жо, тұра, анан өткенде сен ұқтық.
Аябай жакшы интервью бердиң. Тимеле бапалактап, англисче сүйлөп, арасында Самат, Самат деп да жүрдүң окшойт, э? Мени да айттың. Ана тигинин күлүп атканын кара, шылдыңдап атасың да, э? Жаңылык көп буйрусу байке. Баягы сиз өкөс ойлонгон идеялар алдыга тартып чыкты. Мына улуттук заманбап жакшы идеялар менен кабыл алып жатышат. Ооба. Вай, баракел де, мыктуу болсун, айтпадым белем, көрдүң бе? Улуттук заманбап, жанагы дизайндын баарын, кыргыздын оймо чиймелерин менен божуй деген кандай? Эмне деген философия? Бир эле, э? Болуп турганда, эс ал. Мейлиңиз жакшы. Жакшы туруңуз. Анан жолугабыз. Буйруса. Мак. Мейлиңиз сенге жакшы. Баса, эй. Анан кечинде бара эле. Жарай. Эмнеле шаштырып атасың? Ошо кочуда сүйлөшпөй, үйдөн эле сүйлөшпөй. Чи сүйлөштүрмө. Айой, биле арылар башталат экен, э? Эртең түз эле офиске өт. Мейлиңиз анда. Султан, токточ. Бул сага. Жөн эле койсоңуз болмок байке. Ал, менден белек. Мейлиңиз, рахмат байке. Эмне кеп сөзүңөр бар? Тиги тамдын түбүндө турбайбы, байбиче? Ошол жумгалдан келиптир. Төрт уул, төрт кызы бар экен. Абышкасынын өлгөнүнө 5 жыл болуптур. Ошонун күйүтүнөн оорукчан болуп калдым дейт. Жайна! Оо! Чыкчы сыртка! Тиги күйөөсүнө телефон чалып атат окшойт. Ай, азыр макул. Баарын билдиргөнү калды. Бол! Ай, мына баратам. Кана? Ай, туугандар! Чөнтөк телефонуңарды өчүргүлө. Сеанска тоскоол болуп жатат. Катуу оорулу киргенин көрбөдүңөрбү? Ай. Жаң келген келин ким эле? Акшоласыңбы, көкшоласыңбы? Ким болсоң дагы мага баары бир. Өчүр телефонуңду. Өзүң деле ойлобойсуңбу? Биякта ойноп келген эч ким жок. Сен деле телефон болсо дагы. Берке маңдайына отырған қызшы ақша жоғытып келіп тұр. Чоң жоғытып келіп тұр да. Аның жанында отырған ортодогы чу. Қара кийимчен. Ал болса төрөбөйт экен. Төрөй албай жүріп тұр. Экөөнүн кайсынысы? Ортодогу, ортодогу. Анын жанында бир кыз турат го. Ал так кырынчпай койду. Сурадым, сурадым да кырынчпай. Жаң келген келин эмне дейт? Тиги жаң келген келин болсо сен жөнүндө сурады. Лилия деген ким? Эмне билет экен? Эмне коет экен? Колунан эмне келет экен деп сурабат. Жайна. Ии. Булар менен эсептешип кой. Мына. Болмага. Ой. Ушуну мага бердим. Эй, кире беришке барып туруп тургула. Бир аздан кийин чыгасыңар. Эми кантип чыгышты билесиңер да? Билебиз, билебиз. Thank you.
анын айкелин ачуу менен башталды. Маракеге президенттик аппараттан, жогорку кеңештен жана чет өлкөдөн коноктор. Келмис, келмис. Ой, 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 өзім басап деткен ойлап тұр. Рахмат айланайын, садағаң болойын. Өмірлі ол айланайын. Садағаң болойын, рахмат айланайын. Өмірлі ол. Емі орба, орба байбіче. Өшінтіп басам деткен ойлап тұр. Жамандық көріп айланайын. Да? Ауа? Ақшола үйді жоғылы? Сен кем боласың? Мен күйесі олым. Күйесі? Қайсы күйесі? Түшінген жоқмын. Сіз кемсіз? Емне зіркілдейсің? Қазір қатының қайда? Кемдің құчағында? Еркелеп жатқанын білесің бе? Сіз кемге чалу отас? Адашып чалу олған жоқсы бұ? Ова, сенің ақсыңда, ақшоланың күйесі. Бай құш, мені саға бұрым орыд. Қатының айе бол албаған шорду. Ой. Не? Ой, еме, үшін әлі? Сен наға бұрын орып кетті бе? Жоғы ай. Халдаған тіп жалжақтаға че? Апи, жалжақтаған жоқ мұнай. Үшін тіп атып тәйтігінің барын бұзғының? Бұйырса, операцияны баштаймыз. Баштайлы. Ақшола деген кім? Сіз білеңіз? Мен. Кіріңіз. Андан кейін Айнура деген кім әлі? Сіздің кезеңіз Айнура. Келі ғой,
өте қой. Кел. Сенің жұмышың көп екен дедім еле. Бирок, Құдай маған ұшындай қасиет беріп қойған екен. Барын біліп тұрып, айтпай қоя алмаймын. Айта беріңіз. Узақ сапар түші отады. Күйең узақ сапардан үйіңе келген ұқшайды. Бирок. Емне бирок. Күйеңдің жүрегінде башқа аял бар. Түшінбедім. Түш! Сабыр қыл. Үй білуің бұзылғаны тұрады. Бүгін сенің үйіңде чоң чыр болады. Қайда, кім менен жүрдің деп, сұрап аштайды. Бірақ сен ойлауы, ханым бары сені қызғанып атады екен деп. Жоқ, ал сенден құтылыш үшін чыр шығарады. Маға ұшын айтайын деп шақырдыңыз ба? Хайым не? Бұл саға аз ба? Мен саға жақшылық қылып үйбілеңді сақтап қалайын дедім. Қантип сақтайсыз? Сықырлап ба? Ал мен ішім. Кешіресіз. Қанша деген уақытымды алдыңыз? Башың баш, бағалшағың қараташ. Төбөңдөң қараташың басқан күні келерсің маға. Бирок, анда кеш болып қалады. Ажар, арман жазы жамғыр жады. Жар-жар, жарым бөліп салды тақтыр. Шолан, ақ шолан алылысо, ынанғаның ынағың мен улам қарап сен тарапты. Анда еми, қайрадан баштайлычы күздінде мен, гүлменен байлайлычы жазғы бақта жарым мен күтөм сені. Қоса болып, ізденіп келдім жаным сусаған бі. Деги сезим жаным гүлзарлардан жарым мен күтөм сенің.